Selle tõestuseks, et nutikaitse projekti raames midagi ka tegema hakatakse, juba tehakse, tahetakse nüüd näidata teile ühte videoklippi. Ma loodan, et see jõuab nüüd mõne ekraani peale. Kas sa ei näeb, et süvva teen? No kaarti ikke saa. Niimoodi kadus nii krediitkaart kui ahjualune. Inimene, mõtle! No nii, ei ole üldse keelatud mitte kasutada EMT konverentsi rakendus küsimuste osa, et siis mitte esitada küsimust, vaid anda tagasiside, et kas selline klipp annab sõnumi kätte, kuidas võiks selliseid sõnumeid inimesteni viia, niimoodi, et saaks midagi aru ja et meelde ka jääks. Meie läheme edasi nüüd järjekorras number 2 ekspert paneeliga, kus me tegeleme raha küsimustega. Paluks panelistidel tulla siia minu juurde ja hakkame pihta sellega. Nii, ja jätkame juba harjumuspäraseks saanud moel minu vasakult käelt. Palun tutvustame ennast, räägime paari sõnaga, kes me oleme, miks me siia tulime. Tere päevast, mina olen Annika Kipsa, tulen SEB Pangast ja olen juba 15 aastat tegelenud kaardivaidlustuste ja väärtehingute menetlemisega. Tervist, mina olen Sander Vettel ja töötan Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis küberjulgeoleku valdkonnas. Tervist! Mina olen Arno Pae, mina olen Swedbanka elektroonilistest kanalitest, ehk mitte otseselt päris kaartide juurest, vaid internetipanga ja mobiiliarenduste juurest. Aga kuna pangakaarti me siin proovime juba mobiiltelefoni ka nii kui nii juurde lisada, siis olen täna siin osalemas pangakaardi teemalisel arutelul. Tere päevast, mina olen Paul Kalle Nordea pangast, riskijuht. Ja riskijuhtimise sellest valdkonnast, mis tegeleb inimtegevuse protsesside protseduuridega, sinna kuulub ka see tehniline pool, aga tehnilise turvalisuse detailidega tegelevad natuke teised mehed, aga üldjoontes olen kursis ja mul on hea meel, et kolleegid teistest pankadest on siin võibolla toetamas. Tere päevast, Taander Sepp olen ja Politsei- ja Piirivalveametist veebikonstaablina siin täna. Ja puutunud põhimõtteliselt igapäevaselt kokku kõik võimalike keelmuste ja probleemidega, mis teile internetis kauplemisel ette võivad tulla. Hüva, selle paneeli vormiks me valisime käia üle konkreetselt mingisugused näited rünnete kohta, kus inimesed on sattunud probleemidesse ja arutada, mis juhtus. Mida oleks pidanud tegema, et ei juhtuks, mida edaspidi ette võtta ja mis nüüd siis edasi saab. Me võtame, kui me jõuame 3-4 sellist erinevat juhtumit ja käsitleme neid siis erinevat nurkadud, erinevad inimesed näevad seal erinevaid probleeme, nagu me ka seda paneel ette valmistades juba jõudsime järjeldusele. Ja alustuseks, siin on kasutatud nende näidete koostamiseks ka siis politseist kaasus ja loomulikult isiku andmed nimed välja võetud. Alustan ettevõtja nimed. Nimetagem teda Toomaseks kurvast loost, kus ta oli reisil, proovis krediitkaardiga maksta ja talle öeldi, et maks on tagasi lükatud sellepärast, et kontol ei ole, kaardil ei ole piisavalt raha ja üllatunud sellepärast, et tegemist oli mingisuguse imetabase plaatina kaardiga, mille limiit on nii suur, et ma nii suuri numbreid ei teagi täpselt. Proovis veel? Ei. Ja täiesti imelik lugu, see ei saa võimalik olla, seal peab olema see raha peal. Ja ta läks siis internetipanka ja uuris, milles asi on ja selgus, et kogu limiidi piires oli raha ära kasutatud juba paar kuud tagasi. Ja juhtumisi paar kuud tagasi oli ta käinud, muide reaalne juhtum, käinud Mehikos reisimas. Ja seal oli ta korra võtnud, kuna
debetkaardiga ei saanud kätte, võtnud seinast raha selle kaardiga, maksnud restoranides, elanud üleüldse lõbusat ja laia elu ja see summa jäi suurusjärgu 10 000 eurot, mis tal oli maha purjetanud. Kuna alguses hoitakse kreditkaardi makseid broneeringute staadiumis, et saaks neid vaidlustada, ma saan aru, vist on see põhjus, aga need olid juba seal ka maha võetud, sellepärast, et ei olnud vaidlustanud, sellepärast, et ta lihtsalt ei olnud mingil põhjusel viitsinud minna neid kreditkaardi väljavõtteid oma interneti panka kontrollima. Mis võis juhtuda üldse? Ma siis võtaks kohe sõna, et broneering ei tähenda seda, et seda saab kohe vaidlustada ja see võetakse kohe maha. Et broneering on ikkagi kaupmehe poolne päring pangale, kas sellel kliendil on raha. Ja kui see päring saab jaatava vastuse, siis saadetakse sinna ka tehing, ehk siis seda broneeringut niimoodi vägivaldselt ära kustutada kaupmehest ei saa. Nüüd, mida see konkreetne klient tegi valesti, siis eelkõige ikkagi jälgigem oma kaardi väljavõtet. Kui on krediitkaart, siis ikkagi korra kuus võiks pilgu peale visata. Reeglina ka tavakrediitkaardil läheb ju järgmine kuu see makse kontolt maha, et kui see suur summa juba kontolt maha läks, et ja kui see klient ei ole nüüd marurikas, siis ta oleks tundnud seda tundma. No see on nüüd poolik tõde, sellepärast, et kui tegemist on vaba tagasimaksega krediitkaardiga, see läheb konto pealt mitte midagi maha, vaid lihtsalt sinna võlg üles ja ta hakkab maksma intressi ja see intress võib sellise summa pealt olla, ei viitsi praegu täpselt arvutada, mingid kümned eurot, seda ei pruugi ju tähele panna. No siis jälgigem ikkagi, et kui teil on vaba tagasimaksega kaart, et siis ka et need intressid, et kas nad on loogilised, kas te olete ikkagi tehingud sooritanud. Siis teine teema on see, et hoidke ma ikkagi oma limiidid tasakaalus sellega, mida te reaalselt vajate, et kas te ikkagi vajate neid maksimaalseid limiite, mida pangad teile pakuvad. Kas te tavaelus kasutate ka neid, et võib-olla teie ise ei kasuta, aga see kurjategija, kui ta selle kaardi kätte saab, siis tema kasutab küll. Tema tunneb sellest hea meelt, mõtleb, et oh, kui tore, et te panite mulle need limiidid, mina kasutan. Et... Aga mis juhtuda võis? Inimene on võtnud endale krediitkaardi, ta tahab puhata, ta käib restoranides, ta lõbutseb ja siis juhtub selline lugu. Suhteliselt suure tõenäosusega võis juhtuda see, et tema kaart kopeeriti, et eriti kui ta käis väljaspool Euroopa Liitu, väljaspool meie maid, et iseenesest meie kasutame kiibipõhiseid lahendusi rohkem, aga just maades nagu Mehiko, Ameerika kasutatakse väga palju seda magnetriba ja selle peal olevat informatsiooni on võimalik kopeerida. Et ma kardan, et siin see täpselt temaga pruukis juhtuda. Nii ongi. Kuidas ennast sellest kaitsta? Mis siis teha? Kopeerimisseadmed on niivõrd salakavalad, et neid ju ei näe ka. Jah. Mis üldiselt juhtub on see, et kui sellised juhtumeid koguneb kokku palju, siis pangad tavaliselt panevad neid tähele ja hoiatavad ise kliente ka ja ütlevad, juhivad tähelepanu, et on olemas oht, kusagil on andmeid kopeeritud, midagi on nendega juhtunud. See on selline väga enamasti tõesti hea kaitseliin, aga teiselt poolt ikkagi see, mida eelpoolkõneleja ütles, tuleb ise ka jälgida just seda, mis oma kontol toimub ja sellel tähelepanu juhtida, et siis saavad pangad reageerida ja inimestele tekinud kahju siis kuidagi kompenseerida või siis hakata ka neid kurikaelu taga ajama. Ma võibolla ütles ka paar sõna, et praegu me oleme rääkinud rohkem sellest, et kus tagajärgedega võideldaks, aga et kui inimesed on kuskil reisil, et siis ma ei oska öelda selline elementaarne tõde või öeldaks, et ära kunagi oma kaarti nagu käest ära anna. Et me teame, et seda on lihtne öelda, raske võibolla realiseerida, et kui siin tuleb näiteks kõrtsus, siis kuskil see kliendi teenindaja ja ütleb, et andke nüüd oma kaart, et ma lähen sellega kuskile ja teen selle makse ära, et ta võiks ju talle sappa minna või siis kui tõesti ei lasta teid sinna kuskileks, et siis ütleks võibolla sellise soovituse, et võiks omada reisil ka mingisugust strateegilist sularaha varu ikkagi. Et kui on selline koht, et kus vaatad, ei ole hea tunne, et mis selle kaardiga tehakse, makske siis sularahas. Mul on trikiga küsimus. Miks sa peaks ettevõtja Toomast üldse huvitama, et tal on see summa läinud konto pealt maha? See on küsimus pankade esindajatele. Miks see peaks teda üldse rööpast välja võima? Miks ta peaks midagi teistmoodi tegema? No see paneb tema enda ka pisut ebamugavasse olukorda, kui ta satub enne just reisile ja tema kaart on tühjaks tehtud, et
me küll üritame ka pankade poolt igalt pidi kaitsta nii kaardi poole pealt kui oma kaupmehi ja automaate, aga me ei saa kliendi eest kõike ära teha. Ja me ei saa panna teile põhjatuid piiranguid, siis klient tunneb ennast ka ebamugavalt. Okei, küsimus, et trikk seisnes selles, et vastavalt ühele teatud Euroopa direktiivile klient vastutab selliste rahakadude eest maksimaalselt 150 euro piires. Ehk siis antud juhul sellel ettevõtjale, nagu ta rõõmsalt Facebookis hõikas, sai ta kogu selle raha tagas. See kanti talle kontole asemele ja seejuures ei räägitud temaga isegi selles 150 euro omavastutuse piirist. Kui ma uurisin selle kohta komisjoni, Euroopa komisjoni kodulehelt järgi, siis seal öeldigi, et üldiselt Euroopas seda isegi ei rakendata 150 euro piirangud, vaid kõik sellised juhtumid kompenseeritakse klientidele. Miks seda tehakse ja miks siis üldse klient peaks ennast kaitsma, kui selline lugu on? See 150 eurone piirang sai loodud siis, kui peamine osa kaardimakseid said veel magnetriba põhiselt tehtud. Ja peamiselt kaitses see ikkagi kaotatud ja varastatud kaardiga tehtud tehingute eest. Ehk siis, kui neid tehinguid tehti ka, ütleme, mingi 10 000 euro eest, siis kaardiomanik maksimaalselt vastutas selle 150 euro eest. Nüüd võltsitud kaardi puhul, jah, me ikka reeglina lähtume sellest positsioonist, et klient on see nõrgem pool ja me üritame teda võimalikult kaitsta, ehk siis üldjuhul saab klient ikkagi koguma raha tagasi, jah. Kui ei ole tegemist just raske hooletusega, siis suhtes, et kui see tehing on PIN-koodiga kinnitatud, siis meie võtame seda kui elektroonilist allkirja ja sellisel juhul seda raha kahjuks tagasi ei saa. Võib-olla jah, et krediitkaart kui selline on selline meie jaoks natukene võõras asi, et ta on selline Mehikos ja võib-olla kusagil mujal veel nii-öelda isikut tõendava dokumentina just kui kasutusel isiku tuvastamiseks nii-öelda vajalik, aga eks siin on ka see põhjus, miks pangad nii-öelda üritavad võimalikult head mainet hoida krediitkaartide ja kõige seal muul on ikkagi see, et selle kasutamine oleks nii-öelda pankade jaoks, et me kasutaksime seda, et oleks turvaline ja seda kohta, kus magnetribaga krediitkaarti veel kasutaks, neid vajas üha vähemaks ja eks riik üritab siit poolt samamoodi nii-öelda viia kõiksugu tehingud ja asjad nii kaugele, et õhtu lõpuks kõik käiks näiteks meie turvalise ID-kaardi kaudu. Jah, võib-olla mõnes riigis võtab see natuke kaua aega ja mõne reisile minnes tuleks nende läbi mõelda, kui suures ulatuses, kui palju raha seal reisil võiks vaja minna, näiteks autorendi või mõne muu asja peale, kus ei saa midagi muud kui krediitkaarti kasutades teha, aga muus osas kasutada vajadusel sularaha või siis üldse panga tehingute puhul ikkagi kasutada teissugust makseviisi. Kuidas see kaartide kopeerimine käib? See kõlab salapäraselt. Tegelikult käib see niimoodi, et kui tõmmata kaart lugejast läbi, siis ei ole kunagi teada, kas see lugeja Google salvestab seda magnetriba informatsiooni. Ja kui kurjategija saab kätte ka PIN-koodi, siis on võimalik tal trükkida välja enda kaart. Ja nendes riikides, kus ei ole automaadid kiipide põhised, nendes riikides raha välja võtta, see on läinud aina kiiremaks. See tegevus on ka juhtumeid, kus juba 10 minuti pärast võetakse seda raha Ameerikas või siis Aasias juba automaadist välja peale seda kopeerimise fakti, nii et siin lihtsalt tuleb öelda, et see palju kirjutud Euroopa teeb siiski üht-teist kasuliku ka, sellepärast Euroopas on viidud see asi kiipide võiselt, kui mujal oleks saamoodi, siis seda kaartide kopeerimise äri sel moel poleks. Mul on ka endal praktiline kaasus ja küsimus ühes sellises riigis, mult korraga makset tehes küsiti PIN-koodi ja tõmmati läbi lugeja ja ma automaatselt lõin PIN-koodi sisse ja siis ma mitte enam automaatselt haarasin kohe telefoni, elisin Eestisse ja panin selle kaardi kinni. Kui ma läksin järgmise kohta, siis tehti seal sama asja ja siis ma rääksin üüristavalt inimestega öelda, et seal maal see asi nii käiki. Kuidas seda kommenteerida? Kõlab juba ohtlikult. Võib-olla siin ongi see, et krediidiasutused tegelikult väga hästi krediitkaarte väljastades juba tutvustavad inimeste neid võimalusi ja see maailm liigub üha rohkem sinna poole, et ikkagi kiipkaarti kasutatakse, aga neid riskides tulebki inimesi teavitada ja täna nagu pangad teevad seda minu hinnangul päris hästi. Nii on. Võtame järgmise juhtumi. Eestis on aina rohkem olnud selliseid ründeid, kus ikkagi helistatakse reaalselt inimestele mobla peale või koju ja hakatakse mingit imelik juttu ajama. Selle kohta, et näiteks, et teil on arvutis viirus, te peate nüüd kohe midagi tegema, kellelegi midagi maksma ja neid juhtumeid oli ka eelmisel aastal Eestis päris palju. Võtame siit juhtumi, kus helistatakse inimesele ja öeldakse, et helistatakse PayPalist ja mis on siis maksevahenduste platform ja kuivõrd teie kontosse on sisse
häkitud ja me tahame ja sealt hakatakse kohe raha maha kandma. Meil on kiiresti vaja teie kasutaja nime ja parooli selleks, et me saaksime ometi siin PayPalis panna piiri sellele ründele, mis parasegu teie vastu siin käimas on ja see teeb inimese mõtlikuks. Võib-olla tänu sellele, et sellised konverentsid on, me saamegi inimestele tutvustada seda, et sellised kõnesid ei tehta ei PayPali poolt ega kui varasemates vestlusvoorudes on räägitud, et Eesti riik üritas kell 2 öösel ta PIN 1 või 2 saada, siis Eesti riik üldiselt ei pöördu ei PayPal ega keegi teine. Et sellistel konverentsidel ongi väga oluline inimestele selgeks teha ja mitte PayPali ebaturvalise kohana näidata, pigem on ta ID-kaardi järgi panka sisenemisel üks mõistlikumaid asju, mida mina tean, aga see ongi see, et kui sa kusagile paned oma paroole, PIN-koode, siis see käib ainult nii, et sina soovid seda teha. Sa sisened kuhugi mõistlikusse keskkonda, mis on turvaline, oluline on alati vaata aadressi reaal, et ta ei ole lihtsalt HTTP, või ta on HTTPS ja nii edasi. Ja sina ise lähed tehes mingisugust toimingut või soovides midagi saada, siis sa paned oma paroolid või PIN-koodid või mis iganes andmed sisse. Aga kui teie poole pöördutakse ja küsitakse, et nüüd midagi teist või kolmandat ära teha, siis mina ei tea küll täna ühtegi sellist olukorda, kus see oleks reaalselt päris olukord olnud. Pigem ongi see, kus üritatakse inimese teadmatusele rõhuda ja sellest tulenalt teda ära kasutada. Seega sellise ürituse üks sõnum ongi see, et ärge pange mitte kusagile oma paroole, kui teilt neid küsitakse, kui te ei ole ise läinud mingisse konkreetsesse keskkonda, mingit konkreetsest toimingut tegema. Tegelikult küll, palun Andra. Et tegelikult siis te juhtumite puhul üsna palju on abiga sellest lihtsast aluvaja mõistusest. Et kui teile helistab tõesti PayPal mingisugune kell 8, kell 9 ja te vaatate, see on plus 372, mis on Eesti suunakood, juhul kui ta üldse näitab suunakoodi numbri või tuleb varjatud numbrid see kõne või on mingisugune Eesti mobiili number, paluge numbrit, mille tagasi helistada, toksige see number kas või kuskilt otsimootorist läbi. Te ilmselt ei ole ainuke ohver, samamoodi on e-mailidega, kas phishing ründed. Vaadake, milline see aadress välja näeb, kui see aadress on paypal.gmail.com või veel parem paypal.mail.ee. No ei ole mõte vastata, et jah, mu paroolid on sellised, ID-kaardi paroolid on sellised ja pangaparoolid on sellised, võtke mu raha ja kantke endale. Täiesti lihtne elementaarne mõtlemine, vaatame aadressile otsa, vaatame telefoninumbrile otsa, mõtleme, kas see on reaalne. Minu teile PayPalil Eesti esindust, kui sellist ei eksisteeri. Ilmselgelt PayPal teiega eesti keelesi suhtle Eesti telefonidelt ei helista. Kahjuks tuleb siin kohal võib-olla ütelda, et need kurikaelad lähevad järjest kavalamaks ja see rahaküsimine ei proovid olla PayPali nimeliselt aadressilt, vaid kas või siit mõnelt meie Endomondo nimelisest rakendusest oli räägitud, et maskeeritakse ennast pigem Endomondoks või tont teab milliseks sellaiseks teenuseks, mida teie tõepoolest igapäevaselt kasutate. Et tegelikult järjest rohkem ja rohkem peidetakse ennast nende taha, nii et aga meetmed on ikka täpselt samad, et kui teie käest küsitakse andmeid, mis on kahtlased, siis ärge kunagi need andmeid andke, võtke ise ühendust ametliku telefoninumbri järgi selle vastava ettevõttega ja nii edasi ja nii edasi. Ma tahtsin siia veel juurde lisada, et ringlevad ka kirjad, kus Visa või Mastercard väidetavalt saadavad teile kontrollimiseks tehinguid või väljavõtteid. Ehk siis seal on mingid failid, mida te peaksite justkui avama. Et Visa ja Mastercard on kaardiorganisatsioonid. Teie olete oma kaardi saanud konkreetselt pangalt ja Visa ja Mastercard ei kontrolli teie tehinguid. Palun ärge neid kirju küll avage ja ka neid faile sinna laadige. Ma lihtsalt lisaks omalt poolt veel sellise tähelepaneku, et kuigi see tundub võib-olla üks elementaarse hügieeni või sükka hambapesu jutt, et siis teemselt imestaksid, kui ma ütlen, et kõik süksed, kui korraldatakse mingeid süksed aktsioone, saadetakse siis mingisugusele hulgale inimestele selline kiri või tehakse, et siis ikkagi on paar protsenti inimesi, kes vaatamata sellele, et nad on sellest võib-olla kuskil kuulnud, ikkagi suudavad sinna oma mingisuguseid andmeid panna, et sellest siis nagu veel kord kolleegid juba võtsid, et ükski selline tuntud ja enesest vähegi lugupidav ettevõtte ei küsi ja e-maili ega telefoni teel sellised tundlike isikuandmeid või finantsandmeid või koodemis iganseks. Üks praktiline teadmine on kindlasti ka see, et kõikidele sellise organisatsioonidele on selleks oma protsessid ette nähtud, mis siis saab, kui mingisugune probleem on, kui midagi tundub kahtlusena, siis nendel firmadel on alati hea meel, kui neile helistada PayPalil oma kaitsemehanismid, kuidas seda rahat pärast tagasi õngitseda, kui sealt midagi ongi purjetama läinud, kui selle kooks munema jääda, siis võib situatsioon omandada
mustemad värvid. Üks asi, millest ei saa interneti ja raha valdkonnas kindlasti mööda ja aina vähem saab sellest mööda, on interneti kaubandus. Ja siin seisavad inimesed dilemma ees. Ühes küljest leitakse internetist tohutu soodsaid pakkumisi, kui me näiteks leppisime siin seda paneeli teemasid kokku, siis me läksime täitsa peaaegu vaidlema, et kas on võimalik, et internetis midagi nii soodsalt saab või ei ole. Ja mina ütlesin, et on ja Ander ütles, et ei ole. Ja minul oli õigus, tal ei olnud õigus, võib kokkuvõtteks öelda. Aga igal juhul, aga selles on väga, väga hea point sees. Kust ma tean, kui ma annan internetis selleks, et internetis mida kostan, ma pean andma enda krediitkaardi andmed. Kes need andmed saab? Mis ta nendega edasi teeb? Selle üle tegelikult on kontrolli küllaltki vähe. Ja teiseks veel see küsimus, et kui mingisugune hind on liiga hea, siis sageli tuleb välja, et liiga hea olla tõsi, siis tuleb välja, et see ei olnud tõsi ja see on üks viis, kuidas Eestis jäädakse rahast internetis ilma on see, et ostetakse Saksamaalt väga odavaid autosid jutumärkides ja siis makstakse Google mingisugust raha ja muidugi selgub, et autot tegelikult ei olnud olemas. Kas internetis on võimalik üldse turvaliselt sopata? Loomulikult on internetis võimalik turvaliselt sopata, aga siis kui vaadata, esimene asi on juba ülekannetes sama palju räägitud HTTPS, et ei oleks mingi suvaline ühendus kuskilt ja ka vaadata seda läbi, mis keskkonna ma makse teen. Mingid suvalisi keskkondi ei tasu usaldada, sellest PayPal on aksepteeritud. Siin Nordea Pank viib mingis Eesti keskkonda, ilmselt Nordea kommenteerib seda ise, palub läbi internetipanga ennast autentida. Mastercardid on seotud päris mitu keskkond, alati võib ju ka sealt lehekülgelt kontrollida, kas see keskkond on aksepteeritud, kas see on turvaline. Ja kui te vaatate, et okei, see keskkonna nimi äratab kahtlust, laske see kuskilt otsimootorist läbi. Kui teil hakkab sealt tulema 100 vastet, et 100 inimest on juba petta saanud, ei tasu loota, et te olete see üks õnnelik, kes petta ei saa. Ja võib-olla tasub märgata tavalukku kaupmehe juures, mis tähendab reeglina seda, et kaupmees ise neid kaardiandmeid meil kuidagi töötlegi, need ei säilitata kuskil, need ei hoita, ehk siis need ei ole võimalik ka häkkida. Teine teema on see, et pangad liiguvad aina järjest turvalisema interneti autentimise poole, ehk siis kui te teete internetis kaardiga tehingud, siis teid suunataksegi kõigepealt interneti panka ennast autentima, mis siis tagab selle, et te ise olete seal arvuti taha, et teete seda tehingut. Ja teine moodus on siis ka virtuaalkaardid, et kui te teete tõesti ühekordsed tehingud, siis võtke virtuaalkaart, panete konkreetse limiidi ja pärast panete selle kaardi kohe kinni ja ka ei teki mingisugust riski. Siin täiendus teise suure panga poolt, et tegelikult 3D Secure, ehk turvalised ostud internetis on meil selline võimalus kaartidel juures, mille kaudu saab kaardid kas sisuliselt interneti kaubanduse jaoks sisse lülitada või välja lülitada. Et kui sellega mitte liituda, siis ei saa mitte keegi teie eest selle kaardiga internetis osta, kui see moodus sisse lülitada ja seada sinna oma parool, siis saate te jälle internetis shopata nii palju kui paras jagu vaja on. Et ma arvan, et sellised meetmed, nii nagu meil siin esimene näide oli ka, et tegelikult limiidid tasub hoida kooskõlas enda reaalsete vajadustega, eks ole, et kui te ka ei kavatse internetis tõepoolest ostelda, siis lülitage selline võimalus välja. Kui te ei vaja selleks väga suurt limiiti, siis pange see limiit väiksemaks, et tasub ise olla aktiivne ja seadistada enda kaardid nagu enda vajadustele vastavaks. Virtuaalsed krediitkaardid on kõikidel pankadel olemas just praegu Eestis. Käsi püsti, kellel ei ole. Kas ainult SEB-l siis on virtuaalne krediitkaart olemas? Tundub vist küll, jah. Okei, no selge, siis on teada. See on üks hea võimalus, et kui on kahtlus, on võimalik tekitada virtuaalne krediitkaart mingisuguse kontokülge kuhugi ja siis see hiljem kiiresti kinni panna. On igasugused salapärased kindlustused, mida krediitkaartidele pakutakse. Kas mõni sellises kindlustusest aitab ka netis ostlejat? Sisuliselt see põhiline kindlustus on juba kaardiga makstes see esimene lihtsalt kaardiga maksmise fakt, eks ole. Et tegelikult kui siis ikkagi kaupmehe käest kaupa kätte ei saada, siis on võimalik tehing tagasi lükata ja ütelda, et ma ei saanud kaupa kätte saada raha tagasi. Et tegelikult see kaardiga maksmise fakt ise ongi võibolla kõige suurem ja kõige olulisem kindlustus.
kappame nüüd kiiresti läbi viimasest kõige ohtlikumast ja kõige enam levinud ja samas ka kõige tõesti kõige lihtsamast ründest. See on see, et on uitama läinud pangakaart koos PIN-koodidega, võetakse raha välja. Siin on, eksisteerib selline oht, et kuivõrd see Euroopa regulatsioon näeb ette, et kui inimene on selle kohta on just öeldud julmalt hooletu, siis ta ei saa seda raha tagasi. See raha on igaveseks tema juures minema jalutanud, kui ta on annud oma kaardi koos PIN-koodidega kellelegi sellepärast, siis ta on edanud ise üles hooletust ja kui vaadata politsei kaasusi, siis kogu aeg see juhtub. Varastati ära käekott, kellel siis Maril. Käekotis oli telefon ja rahakott, rahakotis oli kaardid, kõikidel kaardidel oli üks PIN-kood ja see PIN-kood oli telefoni mälus kontaktide hulgas igaks juhuks, et kui see ära kaoks ühes küljest, noh, tundub, et no miks ta siis pani kirja ja miks tal ikka olid kõik need ühed PIN-koodid, aga samal ajal jällegi ei ole jama, kui poes läheb meelest ära, et mis mul parasegu selle kaardi PIN-kood näiteks oli, lihtsam on kõik üks panna, aga kui see üks ära kaob, mis siis saab? Hea oleks panna kogule salapärasesse kohta kirja, no panen telefonis ja sellepärast, et ega mul ju telefon ja rahakott koos ometi ära ei kao, eks ole, ikka ükshaaval. Aga ometi, mis juhtus ja väga raske on siis midagi ette võtta, kuidas suhtuda sellise olukorda? No, eks siin ongi see, et kui täna hommikul, kui üritust avati, siis Krista asutas ka, et võibolla see, mis puud nii-öelda on kübermaailmas või internetis või kus midagi toimub, et see ei ole meile emapiimaga kaasa tulnud, aga tegelikult see kübermaailm või internet on lihtsalt teine keskkond, nagu sisuliselt kõik üle korranud ja kui me lähme kusagilt ajalehe kuulutuse järgi õhtul hilisse parklasse mingisugust kaupa endale ostma kuulutuse peale ja telefoni teel kokku lepitud olukorras, siis me ei võta kogu oma sularaha kaasa, mis meil on, ei kirjuta võtme peale, et see on minu kodu võti aadress on see ja võibolla noh, me ei lähe sinna üksi ka. Et tegelikult ongi see, et nagu Anto ja teised on rääkinud täna, et selline see tihend, mis on selle arvuti ja nii-öelda istme vahel, et me inimesed ise peame aru saama, et see on lihtsalt teine keskkond, kus toimivad nagu samasugused reeglid ja noh, ei ole mõistlik ID-kaardi peale kirjutada oma PIN 1, PIN 2 või pangakaardi peale oma koode või siis kirjutada mobiiltelefoni, et Swedbanki konto ja see või mis iganes krediidiasutuse puhul. Et kui ikka ei saa muud moodi, siis minul endal ka ei ole kõik asjad meeles, aga valige mis tahes inimesed nimi, pange see endale sinna telefoni, pange sinna reaalne telefoni number plus 372 ja võibolla sealt viimased 4 tükki on siis see parool või 5 või 6, mis sugune teil on ja võibolla kõiki neid sadu kontakte, kes teil telefonis on, ei otsita läbi, eks ole, võibolla selle peale, kui see telefon on sees, siis politsei on võibolla suutud see positsioneerida kätte ka saanud, et selles mõttes, et see on nagu selline tavaline hügeen, nagu, et kui me ei kirjuta oma kodu võtme peale, mis on aadress ja mis mul kodus on, siis ärge tehke seda ka nii-öelda pangakaartide ja ID-kaartide puhul, et see on võibolla see esimene sõnum. Ja see oli muidugi huvitav moodus tegelikult, ma ise ei ole nagu seda kasutanudki, et pinne nagu niimoodi kuskile salvestada, aga eks ta ohtlik ole, aga siin jällegi tuleks selle esmasügeeni juht tagasi, et milles siin on eelnevalt ka juttu olnud ikkagi limiidid, et mis on see tava selline praktika, et eks meil kõigil on ju kunagi elus mingisugune olukord, et me lähme midagi suuremat ostma. Et kas ma siis maksan selle eest kaardiga siis otse või mul on vaja seda automaadist mingi suurem summa võtta, ma siis tõstan selle, noh, pangakaardi limiitine väga lihtne tõsta internetipangaseks, et tõstan ta kuskil ülesse, lähen teen oma asja ära, aga siis jätangi ta sinna. Sest mõtled, noh, et aga äkki läheb kunagi veel vaja. Ja siis tegelikult ma hakata mõtlema, et kas siis see, et kui ma näiteks ossin mingi läpaks seal 500 eurost, et kas ma siis tegelikult iga päev vajaksin või väga tihti 500 eurot on pigem mitte. Et tavapärased ostud seal võibolla 50-100, et on täiesti mõistlik tuua need limiidid sinna tagasi. Ma tean, et mul on endal selline isiklik case on, et mina sükse, ma ei tea, siis paranoilise või poolparanoilise riskijuhina siis üritan oma teadmisiga nagu peres rakendada ja siis mul oli abikaasaga, noh, see oli selline pikem diskussioon, aga et kui see lühidalt kokku võtta, siis mina üritasin neid limiite nagu allapoole sikutada, et noh, miks sul need seal nii suured on, et see on ju nagu pikem oht on ju, siis tema reaktsioon oli pigem see, et kas sa kardad, et ma kulutan meie raha ära või? Siis ma ütlesin, et ei ma seda ei karda, aga et ma kardan, et äkki keegi teine kulutab meie raha ära. Meenub kunagi, et meil käis üks saatekülaline üks turbeekspert, kes soovitas kõik PIN-koodid kirjutada markeriga pangakaartide peale
huvitav soovitustrikk seisneb selles , et kirjutada see läbi mingisuguse hästi salapärase šifri , näiteks seal noh , liita mingisugune number juurde või igale teisele numbrile liita igalt esimeselt numbrilt siis näiteks lahutada ja siis loota , et kui see pätt läheb selle kaardi kuhugile maksma , siis müüjal mingisugused ohutuluksed lähevad põlema ja arreteeritakse ohtlik kurjategija . Ma küsisin järgmisena , et kas ta teab , et kunagi oleks seda juhtunud , siis ta vangutas kurvalt pead ja ütles , et kuigi ta on seda mõtet väga palju agiteerinud ja loodab , et seda palju kasutatakse , siis seni ei ole seda veel juhtunud , aga ta pole matnud maha lootust , et see juhtub . Meie paneeliks ette nähtud aeg on läbi . Nüüd on meil väike kohvipaus ja paluks olla tagasi kell 14:30 ja siis on selline häkkeriteemaline ettekanne paroolipüügist ja peale seda ka siis mängurluse mõjust inimese psüühikale ettekanne , siis on meil tänane päev läbi .